أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. قال المصنف والمؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. آمين يا رب العالمين. Babu haqqil walidaini. Qala al-Faqih Abu Laits Samarqandi rahimahullahu ta'ala, haddatsana Abul Qasim Abdurrahman ibnu Muhammad Asy-Syamzi, anba'ana Faris ibnu Marduwiyah, haddatsana Muhammad ibnul Fadli Al-Abid, haddatsana Yazid ibnu Harun, qala haddatsana Sulaimanul At-Tiyami, an Sa'id ibni Mas'ud, an Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala, ma min mu'minin lahu abawani fayusbihu wa huwa muhsinun ilaiha illa fatahallahu lahu babaini minal jannah. Wa la yusbihu wa huwa musi'un ilaihima illa fatahallahu lahu babaini minan nar. Wa in kana wahidan fawahidun. Ilakh. Ini adalah suatu bab yang menyatakan tentang hak dua orang tua ataupun dua ibu bapak. Nah, insya Allah bak malam nyoe tamulai pembahasan tentang hak-hak yang didapat oleh dua droe ureuëng chik geutanyoe, kewajiban di ateueh aneuëk. Nah, sama dengan keuneuk peugah tentang kewajiban aneuëk terhadap orang tua. Adapun hak-hak orang tua yang wajib dipenuhi oleh aneuëk. Pembahasan nyoe dimulai dengan saboh hadis daripada Abu Laits Samarqandi, geucok hadis bak Abu Qasim Abdurrahman, geucok hadis bak Faris bin Mardawiyah, geucok hadis kepada Yazid bin Harun, dan bunyi hadis jih adalah, "Ma min mu'minin lahu abawani." Tidak ada daripada satu orang mukmin pun, lahu abawani, yang memiliki dua ibu bapak, wa huwa muhsinun ilaihima, dan seorang mukmin tersebut berbuat baik kepada keduanya, dua ibu bapak, kecuali fatahallahu lahu babaini minal jannah, kecuali akan Allah bukakan pintu syurga baginya sebanyak dua pintu syurga. Jadi, meunyoe na ureuëng mukmin, nyang nyoe mukmin pih hana sie ureuëng kafé. Ureuëng mukmin ataupun ureuëng Islam yang memiliki dua ibu bapak, yang memiliki kesempatan udeb deungon mak ngon ayah, kemudian dalam udeb ngon mak ngon yah nyan gobnyan muhsin ilaihima, geutem peubuet buet gét kepada mak dan kepada ayah. Maka ganjaran nyang geujok lé Allah keu mukmin nyan adalah fatahallahu lahu babaini minal jannah. Geubuka lé Allah bagi ureuëng nyan dua boh pintoe syeuruga. Kemudian keubalikan jih, wa huwa musi'un ilaihima, dan jika mukmin tersebut berbuat jelek, berbuat keburukan kepada keduanya dua ibu bapak, maka balasan nyang geubri lé Allah adalah fatahallahu lahu babaini minan nar. Maka Allah akan geubuka bagi ureuëng nyan dua boh pintoe neuraka. Sama dengan ureuëng chik geutanyoe nyan na potensi jeuet keu geureubang syeuruga sekaligus jeuet keu geureubang neuraka. Teukeudi taudeb ngon ureuëng chik, tapeutimang gét ureuëng chik, taberbuat kebaikan kepada ureuëng chik, maka ureuëng chik adalah pintoe syeuruga bagi geutanyoe. Sementara geutanyoe teukeudi mantong geujok keuseumpatan lé Allah untuk udeb saho-saho ngon ureuëng chik, tapi malah berbuat keburukan bak ureuëng chik, Hana tapeureumeun keu ureuëng chik, talawan ureuëng chik, durhaka keu ureuëng chik, maka sama dengan jeuet keu seubab untuk tanyoe tamong lam pintoe neuraka. Maka meunyoe meunan, ureuëng chik nyan jeuet keu pintoe syeuruga bagi ureuëng nyang tem berbakti, dan jeuet keu pintoe neuraka keu ureuëng nyang durhaka adakala membangkang. Wa in kana wahidan fa wahidun, dan jika ia hanya durhaka kepada satu orang saja, maka dibukakan akan satu pintu neraka. Teukeudi gobnyan bandua durhaka, keu mak i beungéh, keu yah i beungéh, maka sama dengan geubuka dua boh pintoe neuraka. Teukeudi nyang durhaka ngon mak tok, ngon yah hana, maka sama dengan geubuka saboh pintoe neuraka. Nyan hadis nyang pertama. Kemudian hadis yang kedua, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Musa alaihi salatu wassalam. Oleh Nabi Muhammad pernah geuceritakan tentang dialog Tuhan dengan Nabi Musa alaihi salam. Lam dialog nyan geukheun lé Nabi Musa bak Allah. Ha, peue kheun lé Musa? "Ya Rabb, ausini." Wahai Tuhan, neujok wasiat keu lôn. Nyan kheun Nabi Musa bak Allah. Maka geukheun lé Allah, ha, "Usika bi, aku wasiat akan dirimu dengan diriku." Nyang phon wasiat lôn keu droen, hai Musa, keu lôn, beupatéh keu lôn, beupatuh keu lôn, beutaat keu lôn, beusyukur keu lôn, ibadah keu lôn. Usini bi. Nyang phon-phon lôn wasiet keu droen, hai Musa, keu lôn ilée. Peue keu lôn? Patuh keu lôn, patéh keu lôn, taat keu lôn, ibadah keu lôn, syukur keu lôn, dan ridha keupada takdir lôn. Nyan wasiat Allah nyang phon bak Nabiullah Musa alaihi salam. Kemudian Nabiullah Musa geulakée tamah lom wasiat. Qala, berkata ianya Musa, "Ausini ya Rabb, neutamah lom hai Tuhan wasiet keu lôn." Maka Allah pun berkata, qala Allah, "Usika bi ummika." Nyang keudua lôn wasiet bak droen hai Musa deungon mak gata. Timang mak gata, neupatéh keu mak, berbakti keu mak, junjung tinggi hak-hak mak, peunuhi segala keubutuhan-keubutuhan mak. Nyan nasihat pun wasiat Allah keu Nabi Musa kali nyang keudua. Nah, cuman mungkin meunyoe takheun kata-kata wasiat Allah nyan beda deungon surah wasiat manusia. Nyoe geukheun wasiat manusia, definisi wasiat nyan leubeh kureueng sesuatu nyang teumbus jih watée ureuëng wasiet ka meuninggai. Meuseu geuwasiet lé yah keu aneuëk, maka nyang yah wasiet bak aneuëk nyan barô teumbus, barô wajéb dikeureuja lé aneuëk keutika yah ka meuninggai. Maka undang-undang wasiet, meunyoe teukeudi manusia tukang wasiet, barô wajéb takeureuja wasiet nyan keutika ureuëng wasiet ka meuninggai. Meuseu geuwasiet lé yah untuk rakheun yue baca Quran keu gobnyan, atawa geuwasiet lé yah geuyue jok harta keu aneuëk yatim, atawa geuwasiet lé yah rakheun geuyue cok harta gobnyan untuk geuseudeukah keu fakir miskin. Maka nyang geukheun deungon wasiet lam fiqah adalah peulaksanaan jih lheueh maté ureuëng wasiet. Tapi meunyoe geukheun geuwasiet lé Allah, Allah geuwasiet bak Nabiullah Musa. Meunyoe tapeusaban ngon surah ayah wasiet keu aneuëk, kan bunoe lam surah, lam Keujadian ayah wasiet keu aneuëk, aneuëk nyoe barô wajéb geulakukan wasiat yah lheueh yah meuninggai. Karena aturan teumbus wasiet lheueh meuninggai ureuëng wasiet. Berarti meunyoe Allah geuwasiet keu Nabiullah Musa, sama dengan nyang Allah wasiet bak Nabi Musa nyan barô wajéb geukeureuja lé Nabi Musa lheueh Allah ka maté. Cuman ka hana mungkin Allah maté. Maka beda surah wasiet Allah ngon wasiet manusia. Ha, makna wasiet geuwasiet lé Allah adalah geupeurintah lé Allah. Ha, lam Al-Quran, para ulama geutafsirkan makna wasiet dari Allah adalah amara, geupeurintah lé Allah. Jadi maksud Allah geuwasiet bak Nabiullah Musa, Allah geupeurintah dan geupeuingat Nabiullah Musa, nyang phon untuk memenuhi hak-hak Allah, nyang keudua untuk geupeunuhi hak mak. Kemudian Nabiullah Musa pun geulakée lom wasiat bak Allah. Peue kheun Nabi Musa, "Qala ausini ya Rabb." Ya Allah, neutamah lom, ya Allah, wasiat keu lôn. Qala Allah, berkata Allah lagi, "Usika bi ummika." Lôn wasiet keu droen deungon mak gata. Di dua goe, dua goe geuulang-ulang lé Allah bak Nabi Musa untuk berbakti keu mak, untuk berbuat kebaikan kepada ureuëng chik, terutama mak. Jadi, lhée goe Allah peurintah, nyang phon geupeurintah untuk memenuhi hak Allah, nyang keudua geupeurintah lé Allah bak Nabi Musa untuk berbakti kepada mak, nyang keudua kepada mak, nyang keulhée phon kepada mak cit. Kemudian Nabiullah Musa geulakée tamah lom wasiat. Qala, berkata ianya Musa, "Ausini ya Rabb," neutamah lom ya Rabb wasiat keu lôn. Baru geukheun lé Allah, "Usika bi abika." Lôn wasiet keu droen deungon ayah gata. Di lam hadis nyoe, dua goe keu mak, sigoe keu yah. Walaupun na cit hadis nyang peugah lhée goe keu mak, sigoe keu yah. Tapi lam hadis tentang dialog Allah ngon Nabi Musa, nyoe dua goe keu mak, sigoe keu yah. Kemudian, dan diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar, semoga Allah meridai mereka, berkata ianya Ibnu Umar, telah datang seorang laki-laki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka laki-laki tersebut berkata, "Inni uridul jihad." Wa ya Rasulullah, lôn meuheuet that ikot jihad ngon droen. Lôn meuheuet that keuneuk prang kafé ngon droen, neupeuidhin lôn ya Rasulullah. Nyan ureuëng agam nyan kheun bak Nabi. Peue kheun Nabi? Qala, berkata Rasulullah, "Ya akhi, abawaka, wahai saudaraku, engkau masih punya orang tua?" Hai akhi, wahai saudara lôn, idroeneuh mantong na mak ngon yah? Kheun Nabi. Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Na'am, mantong ya Rasulullah." Maka kheun Nabi, "Meunyoe meunan, fa fihima fajahid." Meunyoe meunan, woe ju rumoh ilée, berjihad kepada mak deungon ayah. Jadi, ureuëng agam nyoe keuneuk lakée idhin bak Nabi untuk ikot berjihad. Tapi oleh Rasulullah geukheun bak ureuëng agam nyan, meunyoe mantong mak ngon yah, leubeh gét woe rumoh mantong meujihad ngon mak ngon yah, peutimang mak deungon ayah. Berkata oleh faqih rahimahullahu taala, "Fi hadzal khabari dalilun." Pada ini hadis terdapat sebuah dalil di atas bahwa sungguh berbakti kepada dua orang tua afdalu minal jihad, lebih utama daripada jihad. Maka dari hadis nyoe tapahami bahwa leubeh le pahala berbakti keu mak ngon keu yah ketimbang geutanyoe berjihad. Pahala jihad le that, tapi leubeh le lom pahala berbakti kepada dua orang tua. Karena tadeungoe saboh hadis Rasulullah, khairut tabi'in Uwais Al-Qarni. Seugét-gét tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Padahai lam masa tabi'in, na ureuëng nyang paleng malem bagian fiqah, soe? Hasan Al-Basri. Tapi leubeh Uwais Al-Qarni. Na ureuëng nyang malem bagian tasawuf, bagian tariqah. Contoh lagée Urwah bin Zubair. Tapi tetap kalah dengan Uwais Al-Qarni. Pakon dikarenakan juga na tabi'in nyang paleng mahir bagian ilmu hadis, yaitu meunintée Abu Hurairah, Sa'id bin Musayyab. Nyan paleng malem bagian hadis. Tapi dari walaupun Hasan Basri malem bagian fiqah, kemudian perakon Urwah juga malem bagian ilmu-ilmu tasawuf, zikir, ahli zikir, juga meunan Sa'id bin Musayyab ahli bagian hadis. Tetapi lhée droe peuntolan tabi'in nyoe kalah derajat dengan Uwais Al-Qarni. Peue keulebihan Uwais? Berbakti kepada ibu. Gét that geupeutimang mak. Jadi, geupeutimang mak lé Uwais melebihi ureuëng laén. Maka walaupun dari segi fikah leubeh Hasan Basri, Dari segi ilmu zikir-zikir leubeh Urwah, dari segi ilmu hadis leubeh Sa'id bin Musayyab, tetap, dari segi pangkat meunang Uwais Al-Qarni deungon sabab gét that geupeutimang mak gobnyan. Maka dari nyoe jeuet tapahami bahwa berbakti kepada orang tua sangat-sangat memiliki faedah yang luar biasa, bahkan melebihi jihad fisabilillah. Maka dalam hadis ini terdapat sebuah dalil bahwa berbakti kepada dua orang tua lebih utama daripada jihad. Karena bahwa sungguh Nabi memerintahkan ia Nabi akannya laki-laki, akan bahwa meninggalkan ia akan jihad dan berbimbang ia untuk berbakti kepada dua orang tua. Lam hadis bunoe, ka lheueh tabaca bahwa Rasulullah geuyue tinggai jihad bak ureuëng agam nyan, geuyue woe rumoh untuk berbakti kepada dua orang tua. Maka dapat tapahami bahwa leubeh le pahala berbakti kepada mak ngon yah ketimbang jihad fisabilillah. Kemudian hadis selanjutnya tentang berbakti cit. Qala haddatsana Asram ibnu Hausyab, qala haddatsana Isa ibnu Abdillah, an Zaid ibnu Ali, an abihi, an jaddihi, qala. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau alimallahu syai'an minal uquqi adna min uffin, lanaha an dzalika." Jikalau ada pada ilmu Allah suatu bentuk kedurhakaan yang lebih kecil ketimbang mengatakan uff, maka yang lebih kecil nyan pun Allah larang kepada aneuk. Kan lam Quran meutuléh, "Wala taqul lahuma uffin." Bék kheun-kheun uff bak mak ngon ayah. Seandai jih na hal leubeh ubit lom nyang jeuet keu sakét até mak ngon yah, teutap geularang lé Allah. Nyan takheun uff, nyan kan paleng ubit durhaka keu mak ngon keu yah. Geularang lé Allah. Seandai jih na lom hal laén nyang leubeh ubit ketimbang seukeudar kheun uff bak mak ngon yah, meuseu na laén lom. Na buet laén nyang leubeh ubit ketimbang takheun uff bak mak ngon yah. Tapi buet nyan jeuet keu sakét até mak ngon ayah, teutap akan geularang oleh Allah. Jadi hana pat buka peuluang na sesuatu nyang jeuet keu sakét até mak ngon yah nyang haleue lam agama. Kecuali meuseu mak ngon ayah sakét até meuseu aneuk seumayang, nyan ka hana sie kan. Meuseu mak ngon ayah sakét até aneuk geujak beuet, nyan ka hana sie. Meuseu aneuk cit hana muphom cara seumayang, aneuk cit hana muphom cara puasa, aneuk cit hana muphom kiban itikeuet 20 kiban. Ka keuh aneuk geujak beuet, hana geutem jak kuliah lagée keuheundak meuseu ayah. Ayah berkeuheundak meuseu aneuk beujak kuliah bak teknik. Kon gara-gara salah kuliah bak teknik, hana salah. Cuman keuadaan jih aneuk nyoe gohlom muphom kiban cara seumayang. Gohlom muphom itikeuet 50. Tapi ka geupaksa jak kuliah lé ayah lé mak. Aki lawan meuseu lé aneuk nyoe, han item jak kuliah ilée. Sigohlom jak beuet, jak peupah cara seumayang, cara meusuci, itikeuet 50 jak peupah nyan ilée. Ka keuh rupa jih watée aneuk geujak beuet hana tem jak kuliah, sakét até mak ngon ayah. Ha, beungéh-beungéh mak ngon ayah. Na durhaka aneuk? Hana. Karena cit wajéb tameurunoe tauhid ilée, wajéb tapeupah cara bersuci ilée, wajéb peupah cara sembahyang ilée, sigohlom meurunoe hal-hal nyang laén. Maka sakét até mak ngon ayah gara-gara keujadian seumacam nyoe hanjeuet keu efek durhaka bagi si aneuk. Karena la ta'ata lil makhluqi fi maksiatillah. Hanjeuet patuh keu makhluk, meunyoe patuh makhluk nyan jeuet keu meulanggar peurintah Allah. Meuseu geupatéh peurintah ureuëng chik geujak kuliah bak teknik, meuseu contoh, contoh mantong. Kondisi aneuk gohlom muphom cara seumayang. Maka ikira patuh keu makhluk, patuh keu mak ngon yah dan meulanggar peurintah Allah. Karena Allah hana geubi meurunoe peulaén ilée sigohlom glah cara seumayang, glah cara meusuci, glah itikeuet 50. Maka teukeudi lam keujadian nyoe beungéh mak ngon yah bak aneuk, nyoe hanjeuet keu durhaka si aneuk. Kemudian hadis selanjutnya tentang masalah berbakti kepada ibu bapak. Wa yuqalu, dan dikatakan orang, tapi nyoe kon hadis Rasulullah, nyoe haba para ulama. Salasu ayatin nuzilat maqrunatan. Ada tiga ayat yang Allah turunkan dalam bentuk beriring-iringan dengan tiga perkara. Ha, na lhèe boh peurintah Allah nyang geugandeng deungon lhèe boh peukara nyang laén. Tidak menerima oleh Allah akan satu daripada yang tiga dengan tanpa hal yang mengiringinya. Allah na geupeurintah lhèe boh peukara, nyang mana geupeurintah lhèe peukara nyoe meuiréng deungon peurintah peukara laén. Sehingga Allah hana akan geuteurimong ibadah nyang peurtama teukeudi hana takeureuja nyang mengiringi jih. Ha, phôn Allah peurintah A ilèe. Lheueh Allah peurintah A, na Allah yue B lom, sigoe yue. Maka dikarenakan sigoe geupeurintah, ha, untuk undang-undang jih, Allah han geuteurimong ibadah A geutanyoe meunyoe B nyoe hana takeureuja. Makna hana geuteurimong, hana pahala walaupun ka glah keuwajiban. Mantong rungkuan, ateueh lhèe boh peukara nyang Allah peurintah meuiréng-iréng, nyang hana geutueng lhèe nyoe teukeudi hana lhèe nyang laén. Awwaluha, nyang peurtama firman Allah Ta'ala, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Tunaikan oleh kalian akan sembahyang dan berikan zakat. Allah geupeurintah tanyoe untuk melakukan sembahyang. Ketika Allah geupeurintah tanyoe untuk sembahyang, geupeuiréng deungon peurintah untuk jok zakeuet. Maka sembahyang geutanyoe hana pahala bak Allah, hana geuteurimong lé Allah meunyoe hana jok zakeuet. Tanyoe meuseu taseumayang, taseumayang na, jok zakeuet buo. Maka seumayang bunoe seukeudar glah keuwajiban tok, tapi hana geutueng lé Allah, hana geuteurimong lé Allah. Pakon hana takeureuja ngon jih toh, yaitu jok zakeuet. Nah, mungkin teuk na ureuëng nyang agak meuhaloh-haloh bagian harta. Meunyoe buet badan ék gobnyan, seumayang ék. Tapi nyang peuteubiet zakeuet, ha, nyan ka han ék. Apalagi teuka lam jumlah nyang begitu besar. Teuka trok 100 juta zakeuet, ka hana ikhlas lé. Teupike lé gobnyan, 100 juta zakeuet nyoe taba keu modal na usaha laén saboh teuk. Ka keuh hana ilée geujok zakeuet. Kan seumakin le harta, seumakin le jumlah zakeuet. Ketika ka le jumlah zakeuet, mungkin ureuëng ka imé-én até, teuingat keu peugöt usaha laén lom. Meuseu lheueh lam toko gobnyan lheueh geupeusapat mandum barang-barang, kadang teuk na padum M jumlah harta barang nyan, harga barang nyan. Kan nyoe ka padum M harga kan meuratus juta zakeuet. Jadi bak geupike zakeuet dum nyan tapeuteubiet keu gob, ka keuh rugoe. Ha, ka keuh geupike tapeugöt modal laén, na usaha laén lom, na omset laén lom. Ka keuh hana jok zakeuet. Seumayang geutem padahai, tapi zakeuet hana keureuja. Nah, rupa jih seumayang geutanyoe tanpa jok zakeuet, nyoe hana geutueng seumayang lé Allah. Faman shalla wa lam yu'addiz zakata lam tuqbal minhu as-shalatu. Siapa saja yang sembahyang tetapi ia tidak memberikan zakat, niscaya tidak diterimakan sembahyangnya. Ureuëng seumayang han jok zakeuet, hana geutueng seumayang lé Allah. Yang kedua, wasani qauluhu ta'ala, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul." Taat oleh kalian kepada Allah dan kepada Rasul. Perintah taat keu Allah geupeuiréng deungon perintah taat kepada Rasulullah. Nyang meuseu na ureuëng keu Allah taat, keu Rasul ka hana taat. Nyan ureuëng taat keu Allah tok, tapi keu Rasul hana geupatéh, nyan juga hana geuteurimong taat keu Allah. Walaupun keu Allah patuh, tapi keu Rasul hana patuh, nyan sama dengan keu Allah hana patuh cit. Jadi hana pat tateukeudi surah na ureuëng patéh keu Allah, tapi hana patéh keu Rasulullah, hana. Meunyoe na ureuëng hana taat keu Rasulullah, sama dengan juga hana taat kepada Allah. Karena yang perintah untuk patéh keu Rasul tu, yang perintah ureuëng untuk patéh keu Rasul adalah Allah. Maka meunyoe ureuëng hana patéh Rasul, sama dengan hana patéh Allah. Maka jih hana geuteurimong keutaatan kepada Allah andai kata hana taat kepada Rasulullah. "Faman ata'allaha," maka siapa saja yang mentaati Allah, tetapi ia tidak mentaati Rasul, maka tidak diterima daripada taat kepada Allah. Kemudian yang ketiga, firman Allah Ta'ala, "Anisykur li wa liwalidaika." Ha, syukuri olehmu kepadaku dan kepada dua orang tuamu. Perintah keulhèe Allah geuyue bak geutanyoe untuk bersyukur kepada Allah. Kemudian perintah bersyukur kepada Allah geugandeng dengan perintah syukur kepada dua orang tua. Maka meunyoe na ureuëng keu Allah jisyukur, tapi keu mak hana jituri, keu mak hana jipakoe, keu mak hana jisyukur, nyan juga hana geutueng lé Allah syukur jih keu Allah. Jisyukur keu Allah, geutem seumayang keu Allah, geutem seudeukah bak jalan Allah. Tapi keu ureuëng chik hana jipeureumeun, keu ureuëng chik hana jisyukur, keu ureuëng chik hana jipatéh. Maka syukur jih keu Allah tanpa dibarengi dengan syukur keu ureuëng chik, nyan juga hana geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan lhèe boh peukara nyang hana geutueng ata lhèe awal meunyoe hana meuiréng deungon lhèe nyang keudua. Nyang phôn hana geutueng lé Allah seumayang teukeudi hana jok pahala. Kon hana sah boh, hana geutueng. Sah teutap sah, tapi hana geutueng, hana pahala. Keu contoh, meuteue ureuëng lam Ramadhan tinggai seumayang. Ureuëng hana seumayang na puasa, teutap puasa gobnyan sah, tapi hana pahala. Puasa sah, tapi hana geuteurimong. Peue hana teurimong? Hana pahala. Hana geutueng lé Allah, hana geuteurimong, hana pahala. Walaupun sah, nyan meunoe cit. Ureuëng seumayang na, tapi hana jok zakeuet. Maka seumayang nyan sah, glah keuwajiban, tapi hana pahala bak Allah. Nyang keudua, taat keu Allah tok, hana patéh keu Rasulullah, nyan juga hana geutueng lé Allah. Nyang keulhèe, syukur keu Allah tok, tapi hana syukur keu ureuëng chik, juga hana geutueng oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, mungkin nyang tanyong kadang. Hana. Berkata oleh Faqih radhiyallahu anhu, "Jikalau tidak Allah sebutkan, lau lam yadzkurillahu ta'ala fi kitabihi." Jikalau tidak Allah sebutkan dalam Al-Quran tentang kehormatan dua orang tua, "Walam yusi bihima," dan Allah tidak pernah memerintahkan kepada manusia untuk taat kepada orang tua, "lakana yu'rafu bil aqli anna hurmatahuma wajibatun." Seandai jih lam Al-Quran hantom geupeurintah lé Allah teuntang bakti keu mak ngon keu yah. Seandai jih lam Quran hantom pernah Allah ceukat teuntang keuhormatan mak ngon ayah, teukeudi hana geuceukat. Maka sunggoh teuntang keuwajiban geutanyoe beubakti keu mak ék jirumpok lé akai. Beda deungon masalah seumayang. Teukeudi lam Al-Quran hana peurintah seumayang, teukeudi lam hadis hana peurintah-peurintah seumayang, maka han akan ijangkau lé ulée na surah seumayang. Ya hana. Teukeudi lam hadis hana peurintah seumayang, lam Quran hana peurintah seumayang. Sunggoh keuwajiban seumbahyang nyoe han ijangkau lé akai. Tapi meunyoe masalah beubakti keu mak ngon keu yah, teukeudi hana geuseubut lam hadis, teukeudi hana geukheun lam Al-Quran, teutab keuwajiban beubakti keu mak keu yah nyoe ék pike lé akai, iteumé lé akai. Bukti jih toh, ureuëng-ureuëng kafé nyang hantom baca Quran, ureuëng-ureuëng kafé nyang hana patéh keu hadis, teutab menganggap meusti beubakti keupada mak ngon ayah. Ha. Tapi awak kafé kan hana seumayang, awak kafé hana seumayang, awak kafé hana puasa, awak kafé nyan hana beureukeun, hana iktikaf di masjid. Karena peurakeun keuwajiban seumbahyang, zakeuet nyoe kon dicerna deungon akal. Lewat Al-Quran tadeungoe. Tapi beubakti keu mak ngon keu yah, kalaupun hantom geuceukat lam Quran ngon hadis, teutab akan jirumpok lé akai bahwa geutanyoe memang wajéb beubakti keu mak ngon keu ayah. Wa kanal wajibu, dan adalah yang wajib di atas orang berakal, bahwa mengetahui ia akan kehormatan dua orang tua, dan menunaikan ia akan hak keduanya. Fakaifa, bagaimana tidak, padahal Allah telah menyebutkan dalam semua kitab-kitabnya, dalam Injil, dalam Taurat, dalam Zabur, dalam Al-Quran. Rupa jih masalah berbakti keu mak ngon keu yah nyoe bandum ka lheueh geuseubut lé Allah lam kitab-kitab Gobnyan. Lam Al-Quran, lam Zabur, lam Injil, lam Taurat, bandum na Allah ceukat teuntang keuwajiban berbakti keu mak dan keu ayah. Berarti begitu besar faedah ataupun keuwajiban geutanyoe untuk berbakti keupada ureuëng chik. Wa auha ila jami'il anbiya, dan sungguh telah Allah wahyukan kepada semua nabi-nabi, dan Allah perintahkan mereka untuk menghormati dua ibu bapak dan memperbaiki serta menunaikan hak-hak keduanya, dan menjadikan ianya Allah akan ridha orang tua, akan ridha Allah pada keridhaan dua orang tua. Dan Allah pun menjadikan marah Allah pada marah dua orang tua. Ha, saking gab pangkat mak ngon yah, geutaklik lé Allah. Kiban geutaklik lé Allah, geupeusangkot lé Allah. Meunyoe mak ngon ayah ka beungéh keu aneuëk, maka Allah pun beungéh cit keu aneuëk. Meunyoe mak ngon ayah ka ridha keu aneuëk, maka Allah pun ridha cit keu aneuëk. Berarti ridha Allah keu ureuëng geupeusangkot, geutaklik bak mak ngon ayah. Dan beungéh Allah pun geupeusangkot, geutaklik bak beungéh mak ngon ayah. Arti jih kiban, meunyoe ureuëng chik ka beungéh keu aneuëk, Allah pun beungéh. Meunyoe ureuëng chik ridha keu aneuëk, Allah pun ridha. Tapi tetap na ketentuan yang berlaku bagi bunoe. Bék sampai rot surah, ureuëng chik beungéh keu aneuëk gara-gara hana item turuti hawa nafsu ureuëng chik. Nyang laén surah. Kemudian hadis selanjutnya, wa su'ilan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dan seseorang bertanya kepada Rasulullah, "Ayyul a'mali afdalu ya Rasulullah?" Wahai Rasul, toh amal yang paling gét di antara semua amal-amal yang paling gét toh ya Rasulullah? Qala, berkata Rasulullah, "As-salatu liwaqtiha." Nyang phon seumbahyang bak awal watée. Rupai pun peurakeun puncak segala amalan, nyang paling pokok, nyang paling le pahala adalah seumbahyang di awal watée. Lheueh nyan baru summa birrul walidaini. Nyang keudua baru berbakti kepada ibu dan bapak. Nyang keulhée baru summal jihad fi sabilillah. Nyang keulhée baru muprang ureuëng kafé, jihad fi sabilillah. Nah, kemudian bak surah jihad fi sabilillah nyoe, geutanyoe baru ikheun ureuëng nyang jihad, beunyoe tamuprang untuk tabela agama Allah. Tamuprang untuk mita follower, mita peurakeun pamor kan, mita pengikut, nyoe hana kira syahid, ha, kon syuhada. Ureuëng muprang untuk mita jabatan, mita harta, nyan kheun syahid bak pandangan donya tok, bak akhirat hana kira syahid. Kemudian ureuëng syahid lom, baru geukheun syahid teukeudi gobnyan watée meuninggai nyan beunyoe gara-gara prang. Meuninggai lam prang dan beunyoe gara-gara prang. Teuk na ureuëng meuninggai lam prang pih kon gara-gara prang. Teungoh-teungoh ikot prang ka jantungan, ka meuninggai. Kon gara-gara keunong timbak, kon gara-gara keunong tak ngon peudeueng, tapi gara-gara jantungan droe gobnyan. Nyan dikheun syahid, walaupun lam prang. Ataupun na cit ureuëng geumuprang, lam prang keunong keutimbak ka luka, meuninggai thon leukeue. Nyan juga hana kira syahid, karena ka meuninggai lam prang, walaupun dengan sebab luka yang terjadi lam prang nyan. Wa an Farqadis As-Sanji qala, qara'tu fi ba'dil kutubi, aku baca dalam sebahagian kitab, annahu la yanbaghi lil walad, tidak boleh bagi seorang anak, ay yatakallama idza syahida syahada walidaihi. Tidak boleh seorang anak berbicara apabila telah menyaksikan ia akan dua orang tuanya, kecuali dengan izin keduanya. Sidroe aneuk hanjeuet jipeugah ba barang gahôi lé keu mak tanpa na izin bak mak. Wala yamsyi baina yadaihi, dan sidroe aneuk hanjeuet jak ileukeu mak. Wala an yaminih, dan bék jak bak sampéng neuen mak, dan bék jak daripada blah wie mak. Kiban cit, lakin yamsyi khalfahuma, jak ilikot mak. Nyan atoran droe jih meunan, kecuali ka na izin bak mak hana peue. Ya, cuman keu jinoe nyang peurakeun le takalon keubanyakan aneuk hana takzim keu mak keu ureueng chik, lagée takzim keu gurée. Nyang penting nyan surah, surah gét ka, meuteun na ureueng na murid berbakti keu gurée, takzim keu gurée. Meuteun gurée geuduek ileukeu, nyan han teujeuet lewat ileukeu gurée, karena hormat keu gurée. Nyan beutôi, hana salah. Masalah jih keutika ileukeu ureueng chik teujeuet, nyan nyang ka hana paih. Padahai saban surah jih. Meunyoe gurée teungoh duek leukeu, bék lewat leukeu gurée. Maka meunan cit teukeudi mak teungoh geuduek, bék lewat ileukeu mak. Nyang meuteun mak teungoh geuduek inan, tajak ju leukeu-leukeu. Biasa mantong, hana lakée meu'ah, hana tabôk jaroe maksud tapeumiyueb ulée, hana. Jak ju leukeu lagée biasa, meu'ah api lom. Ileukeu gurée han teujeuet meunan. Nyoe ka salah kaprah. Kon salah gara-gara ileukeu gurée geutakzim. Salah jih dikarenakan di leukeu gurée dipeuhoreumat droe meunan, tapi ileukeu mak hana ipeugét droe meunan. Ha, nyang mungkin le keujadian bak ureueng-ureueng lawét nyoe. Meunyoe teukeudi na bu-abu gurée-gurée duek nyan ileukeu, ha, han teujeuet jak ileukeu gurée. Walaupun geujak geuti-geutikui. Pi nyoe mak duek nyan ileukeu, ha, biasa lewat. Hana meulakée izin pi, hana meuteutikui pi. Ti hana takzim keu mak lagée takzim keu gurée. Padahai bandua saban, ya kan? Meunyoe keu gurée takzim, keu mak pun takzim cit, hormat cit. Kanan. Oh, kanan. Wallahu a'lam bishawab. Kanan. Oh. Wad dalilu ala dzalika ma ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada sebuah hadis daripada Rasulullah, berkata ia Rasulullah, "Inna la'natal walidaini tabtarul aslal waladahu idza aqqahuma, faman arda walidaihi faqad arda khaliqahu, wa man askhata walidaihi faqad askhata khaliqahu." Ha, siapa saja yang membuat ridha kedua orang tuanya, maka sungguh ia telah membuat ridha penciptanya. Dan soe-soe mantong yang membuat beungéh mak ngon ayah, maka sama dengan keupeubengéh Allah Taala. Gitu lah bunoe. Ureueng nyang membuat beungéh ureueng chik, maka sama dengan mengundang kemarahan Allah. Ureueng nyang membuat ridha ureueng chik sama dengan mengundang ridha Allah Taala. Wa man adraka walidaihi au ahadahuma. Soe-soe mantong nyang meurumpok udeb saho deungon mak ngon ayah, ataupun salah sidroe mak ngon ayah, falam, lalu ia tidak berbakti kepada keduanya, maka masuk ia akan neraka. Jadi, ureueng nyang na keuseumpatan udeb deungon mak ngon ayah, tapi hana berbakti keu mak ngon keu yah, hana geupeureumeun keu mak ngon ayah, membangkang kepada mak ngon ayah, maka efek jih tamong lam neuraka. Bahkan, meunyoe takalon-kalon ujian sidroe aneuk ketika geurumpok udeb ngon mak, ketika mak ka lam kondisi nyang tua renta. Nyan sangat menentukan. Mungkin nyoe mak mantong muda, nyang mantong muda mangat bak tapeutimang. Ha, teulalu hék, hana payah tauruh kan. Tinggai jeuet beulanja ataupun tapatéh nyang geupeugah. Tapi ketika ureueng chik ka troh bak masa renta gobnyan, ha, inoe keuh ujian bagi aneuk. Ha, meusoe-soe aneuk nyang ék peutimang mak nyang ka jeuet keu lagée aneuk miet. Hana bandum ureueng, mungkin ramé ureueng ék peutimang aneuk. Tapi miet nyang ék peutimang mak. Karena beda, cit memang beda. Meunyoe aneuk miet, mantong aneuk miet. Kalaupun meusigoe toe, mantong aneuk miet. Ureueng hana peungaroh biasa. Tapi kita peutimang ureueng nyang ka tuha, ha, nyoe nyang butuh kesabaran, butuh keikhlasan. Inan keuh keupeurakan ujian terberat seorang anak angkinan ketika geurumpok ureueng chik lam kondisi ka tuha, ka tuha that, deungon payah geupeutimang, payah geupeumanoe, payah untuk geupeusuci dan sebagainya. Maka ulôn teuingat na sebahagian ureueng chik i gampông geumeudoa, "Ya Allah, bèk sampai lôn nyoe meurumpok udép teulalu tuha. Lôn teumakot teungoh aneuk lôn han ék diuroh, ka desya jih ngon lôn." Nah, nyan dum peue ureueng chik geupike keu aneuk. Geumeudoa, ha, gobnyan hana geumeudoa panyang umu, geumeudoa mantong beu ék ibadah. Pakon hana meudoa panyang umu, teukeudi panyang umu, takot teungoh ka trok masa tua renta, sementara lam masa nyan aneuk gobnyan han ék geupeutimang gobnyan, sehingga jeuet keu desya, jeuet keu desya aneuk. Maka geulakèe lé meudoa lé gobnyan, ha, meudoa mantong keu lôn, keu lé ureueng tuha nyan untuk beu ék ibadah. Bèk neumeudoa panyang umu, lôn teumakot keu gobnyan. Teukeudi lôn panyang umu, teuk ka tua renta, ka meureutôh thôn, ka leumoh deumpeue-deumpeue payah gob uroh, lôn teumakot aneuk lôn han ék diuroh, ha, pih le keusibukan. Nyan dum aneuk peue mak teuingat keu aneuk. Teumakot mak aneuk jeuet keu desya gara-gara han ék peutimang gobnyan. Maka berharap gobnyan beuleubeh awai ubak Allah sigohlom jeuet keu ureueng nyang lumpuh, peue nyang tua renta jumpo meunan. Wa dzukira, dan diceritakan akan bahwa sungguh seorang laki-laki datang ia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ia pun berkata, "Wahai Rasulullah, bahwa sungguh ibuku telah tua renta di sisiku, dan aku memberi ia makan dengan dua tanganku. Aku beri minum dengan dua tanganku, aku beri dia, aku wudukkan dia, dan aku gendong ia di atas pundakku." Ha, na ureueng agam geujak bak Rasulullah. Geukheun bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, mak lôn ka tua renta, ya Rasul, udép saho-saho deungon lôn. Watèe mak lôn ka tua renta, ya Rasulullah, deumpeue lôn peutimang, ya Rasul. Lôn peusôk bajèe, lôn peumanoe, lôn jôk makanan, lôn suap makanan, lôn jôk minuman. Watèe troh, watèe seumayang, lôn peuwuduk, lôn peuduek bak tikang duek seumayang, lôn bot, lôn gôk, lôn peuduek ateueh gôk, lôn tingku mak lôn, lôn seuôn mak lôn. Ya Rasul, meunyoe dum nan ka buet lôn, ya Rasulullah, fahal jazaituha, meunyoe ka dum nan buet lôn, ya Rasulullah, ék ka lôn balah jasa mak?" Nyang geukheun lé aneuk agam bunoe. "Ya Rasul, lôn na mak ka tuha that, Rasul. Ka lagèe aneuk miet teuma. Deumpeue lôn peutimang. Lôn peumanoe, lôn peusôk bajèe, lôn rhah nyoe, lôn rhah ié, rhah èk, lôn jôk bu ngon jaroe, lôn jôk ié. Deumpeue-deumpeue lôn peutimang, lôn tingku. Meunyoe ka dum nan buet lôn, ya Rasulullah, hal jazaituha, ha, dum nan buet, ya Rasul, ék ka lôn balah jasa mak lôn?" Nyan kheun ureueng agam bak Rasulullah. Peue kheun Rasulullah? Qala, "La, wala." Hana, kheun Rasul. Gohlom. Bahkan wala wahidah min mi'ah. Bahkan dum nyan buet droen belum 1 daripada 100. Gohlom 1 persen. Ka dum nan hék geupeutimang mak, tapi gohlom geubalah 1 persen jasa mak. Tanyoe gohlom trok keunan lam kan, mantong jôk péng bacut-bacut, ha, patéh mak bacut-bacut, gohlom lawan lé. Gohlom tingkat tingku mak, goh tingkat rhah èk mak, goh tingkat suleng bu keu mak. Maka leubeh-leubeh gohlom trok 1 persen. Meudum ureueng nyoe geutingku, geupeumanoe, lagèe aneuk miet geupeutimang. Geujôk bu, geujôk ié, geusuleng bu, geupeumanoe, geupeusôk bajèe, kemudian geurhah èk, geurhah ié lom, geutingku lom, tapi gohlom geubalah 1 persen jasa mak. Maka hana ureueng nyang sanggob balah jasa mak. Maka tugaih geutanyoe aneuk kon jak balah jasa mak, hanya berbakti bak mak mantong. Takeuneuk balah, hana mungkin tabalah. Karena cit hana cara tabalah. Nah. Wallahu a'lam bishawab. Ka azan. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.